Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in, tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li jun k'amok a'in yooqo chixnumsinkil b'ayaq chirix li k'a'ru xqatzol chiru li xamaan a'in. Xoo'aatinak chirix li Dios aj rahonel ut li Dios aj toq'ob'anel u. Li qaversículo naqataw sa' li hu Isaías 49:15. Ab'anan, ma wan tab'i' junaq na'b'ej nasach sa' xch'ool li xk'uula'al malaj naxkanab' xraab'al li tz'aqal ralal? Us ta jo'kan naxb'aanu junaq na'b'ej, a'ut laa'in ink'a' tatinsach sa' inch'ool. Xqab'i chanru naq li xrahom li Qaawa' Dios naxq'ax chixjunileb' li rahok li naqanaw ru laa'o. Ani tawiraj li tixyeechi'i li xyu'am chawix laa'at re aakolb'al? Junaq li na'b'ej naru xb'aanunkil chixjunil a'in. Ab'anan, sa' li qatzolb'al chiru li xamaan a'in, xqab'i chanru naq li xrahom li Qaawa' Dios naxq'ax chixjunil li jo'k'ihal chi rahok jo' li xrahom li na'b'ej chirix li ralal xk'ajol. Usta junaq li na'b'ej naru xb'aanunkil a'in chan li Santil Hu, a'ut a'an ink'a' chan sa' li hu Isaías 49:15, ink'a' toosachq sa' xch'ool. Jo'kan ajwi' xoo'aatinak chirix li rahok li nawulak chi qak'eeb'al chi reek'ankil jo' rahil li yooq xk'ulb'al li jun chik. Maajun tz'aqal xpaayileb' li rahok li naqanaw ru sa' xb'een a ruuchich'och' a'in naru xtawb'al malaj xq'axb'al ta li xrahom li Qaawa' Dios sa' qab'een. Jo' tana jun reheb' li hoonal li kixnumsi li ixq li kiraqe'k aatin sa' xb'een li wiib'eb' chi ixq li yookeb' chi pleetik chirib'il rib'eb' ut ke'wulak chiru li qawa' awab'ej Salomón re naq a'an li taaraqoq aatin sa' xb'eeneb'. Li qawa' Salomón kixpatz' jun li ch'iich' re raj naq tixjach sa' xyi li ch'ina k'uula'al, xb'aan naq xkab'ichaleb' li ixq yookeb' chi xyeeb'al we li ch'ina k'uula'al a'an, chankeb', re naq tixk'e raj jun jachalqaq li k'uula'al reheb' li junjunq chi na'b'ej a'in. Ut li tz'aqal na'b'ej kireek'a tz'aqal li xmayil li xch'ool ut kixram chiru li awab'ej re naq ink'a' tixtoch' li ch'ina k'uula'al. Relik chi yaal naq li awab'ej moko kixkamsi ta raj malaj kixtoch' ta raj li ch'ina k'uula'al. A'in kixb'aanu re xk'eeb'al reetal ani tz'aqal aj e li ch'ina k'uula'al. Ab'an li ixq jun chik kixye, chi moko re a'an chi moko we laa'in, jachomaq sa' xyi. Ka'ajwi' li narahok naruhan chi xk'utb'esinkil jo' rahil nareek'a li xrahilal li jun chik. Ut a'an li rahok li nareek'a li Qaawa' Dios chawix ut chiwix. Ab'an kama' xqaye, a rahok a'in b'ab'ay ajwi', xb'aan naq li xrahom li Qaawa' Dios k'ajo' xnimal. Ink'a' naraj naq tootoch'e'q, ink'a' naraj naq wanqo sa' rahilal. Ut jo'ka'an naq kixtaqla chaq li ralal re naq tooruuq raj chi kole'k chiru li sachk chi junelik. Xoo'aatinak ajwi' chirix jun li Dios aj sowenk. Ab'anan, qajultikaaq naq li Qaawa' Dios moko junnaqik ta qik'in chi sowenak. Moko naxb'aanu ta xb'aan xyib'al li xch'ool malaj xb'aan xq'etq'etil, ink'a'. Naxb'aanu a'in sa' xk'ab'a' naq nokooxra, naraj naq junajaq li qach'ool rik'in li Qaawa' Dios. Xb'aan naq a'an ajwi' naraj wank sa' xyanq li xtenamit ut naraj xtenq'ankil. A'an naraho'k li xch'ool, naraho'k chi rilb'al chanru naq laa'o jo' poyanam yooko chi sachk ut li qametz'ew moko tz'aqal ta re wakliik wi' chik jun sutaq. Jo'kan naq aajel ru li Qaawa' Dios sa' li qayu'am. Jun li Qaawa' Dios li nareek'a li xrahil li qach'ool. Jun li Qaawa' Dios li nayaab'ak ajwi' aawochb'een. Ab'anan, b'oqb'ilat, b'oqb'ilin re naq qak'e qach'ool, qayalaq qaq'e sa' li qapaab'aal. Qataaqehaq li Qaawa' Jesus jo' li tz'aqal eetalil li tento taqataaqe. Qatzolaqeb' xraab'aleb' li juntesal, qatzolaqeb' rilb'aleb' xtoq'ob'aal ruheb' ut qakanab'aaq li Qaawa' Dios chi k'anjelak sa' li qayu'am re naq a'an tooxmes, re naq a'an tooxsaqob'resi, re naq a'an tooxkawresi re li kutan naq li Qaawa' Jesus tol'elq xka'sutil, tooruuq chi tz'aqonk rik'in jo' jun li ixaqilb'ej li naxsaqob'resi rib', li naxkawresi rib' re li kutan a'an. Ut qak'ehaq cho'q qatij ajwi' a'in li naxye li apóstol Pablo sa' li hu Primera Tesalonicenses, capítulo 3, versículo 12 ut 13. Ut li Qaawa' tixk'e taxaq eere naq chik'iiq ut chinumtaaq li rahok eerik'in cherib'il eerib', ut rik'in chixjunileb' lee ras eeriitz'in jo' ajwi' naq nekexqara laa'o, re naq kawub'resinb'ilaq chi us lee ch'ool sa' santilal chi maak'a'aq eeq'usb'al chiru li Dios li qaYuwa' sa' xkutankil li Qaawa' Jesukriist rochb'een chixjunil lix santil tenamit. Ut sa' xraqik at was wiitz'in, qajultikaaq naq li Qaawa' yoo chi b'oqok junelik. Ut chiru li kutan a'in naxye wi' chik qe, Chalqex wik'in chejunilex li lub'lukex ut tawajenaqex xb'aan lee riiq, ut laa'in texinhiltasi. A'an nokooxb'oq re xjalb'al ru li qaneb'a'il rik'in li xchaq'alil ru li naxyeechi'i qe. Us ta ink'a' raj qak'ulub' lix rahom li Qaawa' Dios, a'b'anan li Qaawa' Jesus, li kitojok re li qamaak, sa' xb'een chik nakana li qamaak, ut a'an li na'aatinak chawix ut chiwix chiru li Qaawa' Dios. Qak'ulaq li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol qe, ut qak'ulaq li xnimal rusilal li Qaawa' li naxyeechi'i re chixjunil li ani naraj ab'ink ut paab'ank. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut wi li Dios jo'ka'an naraj, taaqab'i qib' sa' jun chik reheb' li qak'anjel.